Ka kho a program khat a ka ja got hin na. Chu program chu Pa Lenlal in kum sia ana bol jing anu memorial a dinga hi, award ho jat chom chom hi hom doh jin ma hi, Monglenphai khosunga dinga pa dinga sun um tah chu ban le pa tom ngai um ahi na ma hi. Na ma hin anei val jeh a bol long hilou. Anei sun sun a hi, chapang ho ngailutna jal a le anu, i khat ho ngailutna jal a ama hin. Kum sia le chapang ho class 10, 11, 12 ho, hi hom jing in award ho na. Chu kin a chu ka jao di hin, hi chun, ipi la mun lhun ting le kap thei thei na chu khan kap doh di hin, chia chu kei jong, invite ei ka bol, ei bol na chia chu, chia ka jao di hin, ama hi, keiho khosunga dinga mi tom ngai tah, chu ban le, mi fel tah hin na. Ama hi, a kisei dinga, mi genthei chaga kithopi jing mi hin ama hin na. Hia chu tuni hi ama hin, chi hi thil hi an gong in kum sia le chapang ho thil hi pe doh na nei jin chu, chu kin a chu kei jong tun ka kigo in ka kisa chai ta na ipi le amun lhun te le kap thei thei na chu kan ban kap di tan te o. Ahi jong le amun lhun te all in kimuto kit tau te. Jou phat te chu speech mama hung kin tin if any tin. Tunia, pachan nei ho anu le pa khat le ni ahung kalsong, thusei nom ma jong hin tin. Chulouva hung khom jousen sei nom, eini van isei thei u hi. Vote of thanks hi Pa Paulinsang Singson hung hin tin. Closing prayer and ankong lhan ding Pa Gina ama hung hin tin. Thum thip chen in, ana mu tin microphone kan su hin tin le, ha ki diu hi. Bonchauvin, ana toh kei tau hite. Ka kipah uve Pakai, nei lungset, nei ngailut jal in, program ka kin gon ho pan thei dinga nei koi jal in na min theng thangvahna kahin pe nahi. Hingjing ka Pau Pathen, ka program abul a kona chai tah a sia nangman nei panpi uva, program a min chong ho jouse hihen lang, tilkhouna thusei phatthei dinga taona nei ding kin thempu hihen lang, na vahchoi la sa ding hihen lang, ijakai a kimanchahna ding jouse uva nangman nei dinpi uva boina um le. Lungmon tah in nei chai tauvin. Tuna ban cheu hitin welcome speech Pa Ginkhomang, chujou teng le special number Nu Mary Singsit amang kigosa ding in anom le phante. Masan, kipa um in, hung khom jouse, jana vetsahnan, nabonchauvin chunga salam kahin bol e. Kipa um in, tuni nikho hi, hitabang hi, in neipa, Lenlal Pau, aman, nu geldohna, ati panin, special number, Nu Mary Singsit, ama a kon vahchoi la, geitah in ngailhah ding u ahi. Abana hi devotion party ho chu, phat fel jet jet na mang din na kigosa le um le phante. Amasan, damna le nikho pha eipeh uva chungnung Pathen thangvah in um hen lang, jongle chulai insunga, nu bei nikho hen lang, lolhinna maicham sem nikho a vahchoi la sa thei dinga hung kidei lhon jal in jong, in neite chung, in neite jal in Pathen chung kipa thu kahin phong in. Chule, ka janau, ka ngailutna, vetsahna, chulai hi hin sang katin, asah kahung, a track a ka kijil le, thyroid kinei jeh hin osang akibol thei tapon jeh chun guitar a sa dinga kahung kisinsah ahi e, hin sang kate. lo dinga Pathen a kon phattheina changa. Aphotchetnan na oi sunga, lhagu jen nei na lunggimpi. Hinla leiset chung chon dingin, lengvai jin kahung tenge. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei tincheng na tho in. Jan kho jeng jong noma choldam ji lou. He nu, nei ngailutnau asang e. Kho he phalouvin jalen tan, ka toidong lai hinkho ka mang. Mitlhi tui a ei. Na ging pon nu hangsan nahi. Thil tamtoh te thei ahipoi, ka chun ngai na hinkho hi. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei tincheng na tho in. Jan kho jeng jong noma choldam ji lou. He nu, nei ngailutnau asang e. Khang hi kikhel in peng kit jong leng. Kum 21 lhinna ata. Tia chu, tuni, ama se, dingin, keiho, ni ka ti, ti chu, tia ama kitana, Pathen bon, Pathen a kona tavi, ale, Pathen in, tia ani lo lamkai na, ka si, ka lamkai tau le. Lelal, anu a kona, lelal sali jai ban ma ho le. Chapang te ho le, ri ho, kipapi le, ki ho na to, to ho man na chunga. Keiho, ti min jong, ti ka, thao hom. Me le nga la, kona, Pathen, kona, thao hi, pa jin, kipa jin, ti khat man ni ka ti vin, tia chu, Women chairperson hung in tin, chule, pa Lelal, isala hung le, pan te, hung se ta in. Women Society Chairman, Mrs. Saintin, tachu, team ho jouse, jingkah team ho, jingkah ho, mi jali team ho. Team ho jouse ngo vo, lim kilai team ho. Jingkah team ho. Jingkah ho. Hungu, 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 lim kilai. Team ho. Hung lim kilai ti ve, hung, hung. Chilanga hung pei tang, chilanga. Ni hola. Kan le tu lumen lang. Kileman isopi sanggam ho dingin tamtah kani jongle. Yo, Monglen phai kho a, panel sakhat a, bol sa cheng khom te, kingailut vetsahna program i gon u. Pathen in kum 21 lhingset ahitan, chetupang program ni le hin, tina ho imacha isuboi kha hi, ima go le dai isuboi kha pon. Thil kidang tah khat in. Jani jong chu, Meipum hung ging in, agit jom le program ga bun di jong, kigong sa e tan ka lung thim kikhop pet ta chu ni la. Pathen in program hi che jom sang. Pathen koma kipa thusei tinu. Kei hin thuseina toh kan kop pai di le kilom program draft a chu ti am. Na be. Program thuseina ka kop pai di ta chu na. Program pan lou a chu. Isa sa nan bu dai kai jong le. Kikhen jeng thei pon bu le me i hun hin. Bu le me ne va in lang bu tai kikhen ding. Tin tin. I jou chun tao khom te, tin tao khom te hi ga sei masa le. Kei tao khom hi ka jao va pon. June 6, 2019. Panlilal Singson. Khosung maban ding sautah mupha a, panna la na ban a, khantou machal na ding a na nei, na gou it cha lou het a, in pan na la in, a hou a vai a te a khang a ding ngainan, na hi ji a hiche title, Father of Monglenphai ka hin pe na hi ve. Pathen in na mapui jing ta hen. MRS Nu Thenkim Singson and family, Haosapi hi che. Che pi jo kum kit a thi tan na. Tua kei jong hin Monglenphai post committee a toh ka tou khom uva. Ka tou khom uva, ama hi Mother of Monglenphai. A thi sang kipe thei chu, title. Sepai hao na. Tia chai ama va pui hung khat ka sim doh kit nom na lai. Che na toh phat. Che pa, Pa Ngamlal insung miten ningkum chun, kum masa chun, thilbolna chunga kipa thu khat an memento eipeh uvin. Akum kit in aman eithisan ningkum eilap peh tapon. Chuong chu aloinu thil khat kapeh nom jeh a, kan simdoh kit ding tin, Pathen loupina ding ahi. Tohphatna chunga seiphatna le kipah thilpeh. Hiche kipah thilpeh hi Pa Linlal le insung miten Pakai kum 2024 a pat tuni chan a sum le pai, chule tha le jung tamtah senga, ngailutna jal a khosunga simlai ho, apeh ding ima, neipeh got, neipeh hon, eipeh ho, eibeisan pai pa kum kit eimanpi tapoi tia. Bang, eingailu cha cha, eibeisan pai pan chu, kan um tapon na. Nakigon khau le eipeh ta hon, lungset tah in. Kamkhathang eibeisan, Nu Thenkim eibeisan, Pa Ngamlal eibeisan. Chuchu hi, tuhin Pathen in, chachan a kathusei chai in katin, program sautah in eina lau in eina lau. Kiphalam hi un lang, tuni chu houin kaiman lou, kum khat a khatvei gal le tol lah a chu imu ahin ti chun, vohsa dun, vohsa in eidun, bongsa dun, bongsa in eidun tin. Tingbem toh, Meritorious Award chate hin homin katin, kachai theng le Monglenphai Post Award chu, pa committee hon kong katin amahon hung kihop ding ahi e. Mister Thangomang Singsit. Khatvei simlhah nei ning kate. The 14th Late Nulumlet Dimkhoniang Singson Meritorious Award 2023-24. This certificate is presented to Mister Thangomang Singsit, son of Late Ho Singsit, in recognition of his successful completion of High School Leaving Certificate at Grace Academy in First Division. Your hard work, determination, and commitment to academic excellence have enabled you to achieve this significant milestone, and we are proud to recognize your achievement. Dated Monglenphai, 10/11/24, Lianlal Singson, donor. Thangomang Singsit. Abana, Chinthinngai Singson. Abana, Lalminlen Misao. Abana, Mister Haolinmang Singson. Miss Hoingaihat Haokip. Paolalnun Singsit. Siklam deu na, siklam deu na sang thang ba na ei di kha. Thangkhanlal Singson. Ama hung lou a le, inkote a la thei um a le la pi lou chun phante. Chi jeng tang. Ko pen a. Ama um lou a le, ban chi utin Kimneichong. Abana dingin class 12 a. Kamlinsei, son of Mangcha Haokip. Son of Petro. Mangminthang. Ningnunmoi Singson. Ningpilhing. Janet Tineihat Singson. Tun bachelor la. Soisemlen Singson. Bachelor Korea te bang ni. Lhingneihat Singsit. Nemchanhoi. Bana Hopson. Tua Master, Mister Thomas Giminthang. Tua hi, Monglenphai Post kiti hi, koima deh ana hipon. Kum 14 lang, 13 lang a pat a ana kiboipi. Phone um masanga, tia chu che hi, thilpha panpi ngaite, panpi ding hi KKL te bang kahin hi diu hin na. Hahsat genthei khosung hen lang, galkap hen lang, Pa Thenmang hin chairman alan, Pa Soigin secretary hin, Nunga Pi Chong hi, Thimpi Khainam na. Finance ahin, Nunga Lalnei, Treasurer kal hing uvin. Kei le Simlal in member kei, Monglenphai Post wat kan hop pat dui ta in, secretary pa to, chairman pa dingin tin adang na kichol lang lang na. Kasim sa, kasim la pa na di ma di so. Teni kei pin pang te man, adang si lo lo ki ba. Nu Thinkim le um lo, ama kin ne na hung lo na. Ha? Nu Thin choi sa. Choi sa ko tin ke dok phot tang o, choi yung di lo. Nu Thinkim hin, amaho insung hi, Monglenphai Community Hall a kaman lai jong chu, Lianboi jong khatvei video cover eibol pen na. Chule Thinkim kiti hin, ka kit ka nei sil kipa thu ang pen, pon eng silpi ding ham, ama in, aman la bol jou loi phat le, insung khel a eibol le na, kipa thei. Kum khat chu Lianboi toh, anu chon in, video cover eibol pen. Ti ati kum dinga hi, a inko a Youth Club ten June tarik 6 a hi, Youth Club te function na che ipi June tarik 6 a na. Ti kas. Ama pi pen na. Ti tu ga sim to in ka tin ama hin. Ti ama tai tai le pi bang chun committee in pha kasa bang chun. Ati sai to jong ama to bang nu hi. Nu la la chun nu man ta mai. Iti abol jeng lung lai lai jeng lung oi mi hin kalo kalo. Tui, tui. Keima tai. Adang si, Secretary pa to chairman pa. Numei M A Monglenphai, ama chu ga, ka doh ta diu te. Ko Paojahao, first numei MA in Monglenphai. Chuchu, in hop doh diu hi, kan sim doh diu hi. The 13 Mongleng Phai Post Award. This award is presented to Mistress Tingnei Haokip, wife of Paojahou, in recognition of the outstanding achievement as the first female person from Mongleng Phai village to attain degrees of MA History. Your success make a milestone for our community, setting a powerful example of academic excellence and commitment to education. Thenmang Singson, Chairman, Lenla Singson, Donor, Saigin Haokip, Secretary. Tuni chi award hom doh dingin donors pu. In pe ro na hung nei deu hi, ama ijakai tuni in pe ro sa deu hi. Son of Pa Le Tinsut, first Master of Technology in Mongleng Phai. Kum 10 na, kum 10 val service kamu toh katia kile lou na. Thomas M.Com. Ini pa report ko siya. Akupna, Miss Tinneithem Haokip, Doctor of Nengphoting, social activist in Mongleng Phai, kan sim doh ding hiche, hung ja chom ja ding. The 13 Mongleng Phai Post Award. This award is presented to Miss Tinneithem Haokip, social activist, Doctor of Nengphoting, in recognition of Khatvei khut beng ti ve. Ti ha ti ko ma. Athu chu hung kibang hin, jo a kan sim toh chun. Award ho hi, i nop doh phat nau le mipin ina kipapi, vetsahna va khut ha, bia ana bia ji diu ahi. En ko vin, chi kan sim doh, chi kan sim doh, ko vin, abon chi kei vin, hung jouse hung ding doh le kipa min te. Nanu jong, pui, nanu jong. Pa Mimin and family. Pa Mimin Khongsai and family. Veton thei ta ahi e. Hung jing lai ve kan sim doh pei pei ding ahi. The 13 Mongleng Phai Post Award. This award is presented to Pa Somaya Mimin and family. Mongleng Phai vangkho sunga khamna thei hihen, chep le mum lang hijongle, thengtho tah a insung kivaipoh, pu nahi jeh uvin, Mongleng Phai Post in kipapi vetsahna le khosung le veng sunga vetjui thei nahi na jal uvin, hiche memento hi kipa thilpeh in kahin pe uve. Theina hinkho hin mangjing thei dingin Pathen in na umpi jing uhen lang, phatthei nahin boh jing tauhen. Themang Singson Chairman, Lena Singson Donor, Saigin Haokip Secretary. Chi donors panpi, an nei le pante. Nini ho ni sa. Achaina jong hung hita in, ako channa hi Mister Lalpor, son of late S. Lamdin Singson, YouTuber since 2015. Kan sim doh ding ahi. YouTubers pu hung ding doh le kipa min te. Sim doh ing kate. The 13 Mongleng Phai Post Award. This award is presented to Mister Lalpor, son of late S. Lamgin Singson. The best thing about YouTube is that anyone can do it, and that's exact what you did. Continue creating amazing content, keep doing what you are doing, and never back down. When you give to other people, you get more joy in return. You should give a good thought to the happiness that you can give out. Thembang Singson, Chairman, Lendar Singson, Donor, Soigin Haokip, Secretary. Pe u bo. Amai biri ne la man de nai sai tai. Kipa ume, ichan chu Monglenphai Post in award hung kibol in, keiho donors pan, ichan geiya Monglenphai Post award bol thei a, Pathen in damna pe a, chuteng le, thilpha, kibulphuhna dinga, thilpha bol, ti ahin lamkaina chunga kipa thu isei uvin, abana jong tabang hoi cheh, pha cheh ahin bol ding, ikinep nau le, item nau ahin, ichan chun keihon kapha nom chai ung kate. Boi in ahin la, sahlam chu, themcha khat, iti ti dam palang te kaga musatna thu ahipoi, ama hi pi lhingset a, thilbol hi jiuvin kei jong chun, lam hi kathada in sahlam a, Lenboi, achapa pa, Gouchung birthday na hin, maicham sem di, ankong sem iti ve nu, ong ti phat in kan jong, pala sem pe ung kati ve. Pathen in phattheiboh in lang nani hin damsot un bol. Nu Boi anti le, soi dinga kakisa. Vai kahin. Saron nu talent ahi ve. Kei missionary chairman kahin. Ken missionary fund koi lou, aman na koi je. Ama hi soitho lam them lou. Houbung sunga jong khu, khutsip khu first, second a, iti lai jong a chi. Missionary paisa mong mong aman. Asakhao na koi jui a paisa thah ho. Chule, houbung lai jong tam pen loi kahi jiuvin na. Che Pathen in talent eipeh hi jat jat hin na. Hoina che loi, tomuna pang loi. Katoh ding. Langa hung ding lou tau, langa. Langa hung ding lou tau. Hung lai, hung lai. Kipa um lheh jengin Monglenphai hi. Tuin, award pe nau chun asei. Hung so kei. Hichun MA jong um gam, um tauvin chuti BSc jong um in Pathen phattheiboh jal in thutah dungjuiyin. Pachanna hoi nei uvin tichun khosung veng sung jong ijem hoi un chuti le gamsung iveng ijem hoi un. Champra, hello. Khut ga kicham sau sau ti de. Sop lou le, iti bu ne. Ga bu te ba na.